الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Шена мел хууш дерг и шена хаийта гӀерташ, шена мел гинарг дийца гӀерташ, тӀаккха шега мел хеттина долуш долчу хӀуманна жоп дала гӀерташ, иштта цхьацца лазарш долуш нах бу-кх вайна юкъахь. Дала церан лазаршна маршалла волийдойла. ТӀаккха и санна болчу нехан хьокъехь Ӏелам наха, Делан гергарчу наха хӀун аьлла те аьлча, Ибн ӀатаиллахӀ Сакандари бохуш хилла, воккха Делан гергара стаг волуш, воккха авлия волуш, воккха Ӏелам стаг волуш. Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунна. Цо шен къамелехь аьлла-кх: «من رأيته مجيبا عن كل ما سئل، ومعبرا عن كل ما شهد، وذاكرا كل ما علم، فاستدل بذلك على وجود جهله». Шега мел хеттина долуш долчу хӀуманна жоп луш цхьа стаг хьайна гича, шена мел гинарг дийца гӀерташ цхьа стаг хьайна гича, шена мел хууш дерг и шена хаийла хаийта гӀерташ хьайна цхьа стаг гича, хьуна хаалахь боху, хьуна далил ду хьуна цу тӀехь, цуьнгахь жахӀлал хилар, цуьнгахь Ӏовдалал хилар, цакхетам цуьнгахь хилар билгало ю хьуна иза, далил ду хьуна иза. Цундела шена мел хууш долу, шена мел гина долуш долу хӀума иза дуьйцуш хила везаш вац. ТӀаккха шега мел хеттина долуш долчу хӀуманна жоп луш хила везаш вац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: хӀора дика хууш волчул а кхин а дика хууш верг а волуш, тӀаккха Ӏилма шега хьалакхаччалц, тӀаккха Ӏилма ду аьлла Дала. Цундела массо а хӀума, тӀаккха дуьйцуш а, массо а хӀума шена хаийла хаийта гӀерташ а лелар иза дика сифат дац иза, тӀаккха хаза гӀиллакх дац иза. Вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъволла а шен дуьхьа долуш долчу Ӏилман тӀе нисдойла вай, шен дуьхьа долуш долу Ӏилма Ӏамор а, шен дуьхьа долуш долу Ӏилма даржадар лойла вай. والحمد لله رب العالمين.